Cet apiculteur a placé dans la ruche une abeille qui semblait morte au premier regard. Mais ce n'était pas une abeille ordinaire, c'était une reine. Les abeilles ouvrières l'ont immédiatement entourée, comme si elles sentaient qu'il se passait quelque chose d'important. En réalité, la ruche était restée sans reine et l'apiculteur a dû en commander une nouvelle. Habituellement, ces reines sont livrées dans un état de dormance. Elles paraissent faibles et presque sans vie, mais les abeilles savent exactement quoi faire. Elles se rassemblent autour d'elle, la réchauffent avec leur corps et la ramènent peu à peu à la vie. Au bout de quelques minutes, la reine commence à bouger, puis se lève et redevient le cœur de la ruche.